Between the 15th and 18th century, people used blood of animals to make this cobbled, especially blood of bulls. Cette maison rouge, sur la droite, entre le 15e et le 18e siècle, les gens ont utilisé le sang des animaux pour avoir cette couleur, en particulier le sang des peuples. The canal flows from after the bridge and it flows to the left to Sluis, the Netherlands, and it's only 10 kilometers to get to the country from here. Le canal se jette ici après le pont vers la gauche, vers Sluis, le Pays-Bas, et c'est seulement 10 km pour arriver à la frontière. A lot of people from here, from Bruges, they are taking their bicycles in the morning. They are going to place, having lunch over there, or maybe shopping and coming back in the evening time. But it's a good weather, of course. Especially today we have the electric bikes. It's more easy, of course. Ici, les gens d'ici de Bruges en prennent leur vélo le matin, ils vont à Sluis, déjeuner là-bas ou bien faire des courses et revenir le soir, quand il fait beau. Et bien sûr, aujourd'hui, on a les vélos électriques, alors c'est plus facile. Dans 1h30, vous êtes là-bas. And for those who don't know, here after the bridge on the right, we're going to see the flag of Bruges. Ça, c'est le drapeau de Bruges. There is another flag in yellow with a black line, and this is the Flemish flag. Il y a un autre drapeau en jaune avec un lion en noir, et ça c'est le drapeau flamand. So the bridge in front of us, we're going to see the old country house with the 4 towers. Served as Palace of Justice from 1984. Now the building houses several municipal departments, such as a tourist office, for example. Ici, on peut voir l'ancien palais de Franck, qui a servi comme palais de justice jusqu'à 1984. Maintenant, le bâtiment est un bureau de tourisme. And on the opposite side, on the left, this is the fish market. And the fish market is dating back to 1822, which is still operational today, still active. Every morning, from Tuesday to Saturday, we can still buy fresh fish over here. Ici à gauche, on trouve le marché de poissons daté de 1822. Chaque matin, du mardi jusqu'à samedi, on peut acheter du poisson frais. For your information, guys, if I say fresh fish,